Hello, ripengrang. Good morning. Sakantinan pringnam. Angni bimingkon Balsrang Marak minga, aro anga Williamnagar Sidekreni, indiba angni atchiram song Tapadarengchi North Garo Hills-oni. Aro da·o ia pringni chet 15 baji ong·engjok, iano Vietnam, Ho Chi Minh City-o, aro anga ia angni donggipa complex-on da·ode. Nigenbana da·o anga dikdiksani ja·mano ian Ho Chi Minh City International Airport-ona re·enga. Aro anga ia Ho Chi Minh City-oni Phnom Penh, jean Cambodia a·songni capital, unona re·enga. Nigenbana chel·ade ong·ja, flight-de kontasani flight-san. Maina Phnom Penh, Cambodia aro Vietnam-ara ia neighboring countries ong·ani gimin, ian kontasani flight-san. Uni gimin ripengrang, ia video-de da·al ia Vietnam-oni Ho Chi Minh City-oni Cambodia a·song Phnom Penh, jean capital, unona re·ani video ong·gen. Uni gimin hai ia video-ko niangna. Una skangba ripengrang ka·sapae angni channel-ona skanggipa changna re·bagenchim ong·ode ka·sapae subscribe ka·e donangbo. Aro ia ka·mao angni Instagram aro Facebook page donga link. Ukoba, ua link-ko click ka·e follow ka·atpaode mitelbegen. Uni gimin hai ia video-ko niangna. Ripengrang, ian da·o anga airport-ona sokaha, ia Ho Chi Minh International Airport-ona. Nibo mande bang·pret. Ian ripengrang anga da·o airport-ona sokaha, ia ticket, I mean, boarding pass ra·na sengenga. Ia nibo ripengrang ia aeroplane-rang dal·dalbea international flights-rang ong·emingna. Aro ai ua ge·sa landing ong·enga, bilonenga. Vietjet Airlines-kon ia, Vietnam-ni. Viet manidi uan Vietnam-ni short form. Ai ua ge·sa landing ong·enga. Dakemingna ia chair-rang ong·aha, ian China Airlines dal·pret. Ripengrang, anga da·o ian boarding pass gimik man·e aro ian immigration gimik matchote angni passport-o ian stamp su·bajok, ian Vietnam-ko watangenga ingipa immigration stamp, nikenbana da·ode anga ian gate-china re·angenga. Indiba mingsa ripengrang iano mai dakana. Ian first time indakgipa incident-ko chagronga, ia mai dakana boarding pass ra·mitingo iano reception-o mo, counter-o donggipa me·chik angko sing·aromo, Indian passport-rangkode ako sing·ronga inemingna. Mai dakana, nang·ni account-o baita tangka donga, na·ara return ticket dongama inerang sing·a. Ian first time angkon dake sing·a dongjachim gimikchin, nikenbana Cambodia a·songmo, kangal a·song ong·genchim ong·oba, indakgipa question-rangko ka·a dakaro, indakemingna mai dakana, bisongara agana akaromo, 1000 dollars cash dongna nanga ineming sawa cash ra·e songrepagenha. Indiba iasan basakoba na·simang Cambodia-chi re·angna re·banarang miksonggenchim ong·ode ian dakgipa question-rangko bisong ka·aro, asolde basakoba Indian saba Indian passport re·angeming tangka donggijarang maiba dakakonde, Cambodia a·songo. Uni gimin ian dakgipako sing·a, una agrede pangnan dake nang·ni account-o baita tangka donga, baita donga uarangkode sing·jachimro. Kali return ticket aro hotel bookings-kosan sing·aichimromo. Indiba account-o badita tangka donga ingiparangko sing·a daka unan skanggipa changna ia indakgipa incident-ko chagronga unan nidikbaengjok anga. Cambodia-chi re·na skangan. Skango re·angode indakgiparang question dongjaro, ian gnigipa changna anga Cambodia-chi re·enga jokona. Indiba jeba ong·bomo ian experience, uni gimin na·simangna anga, manide, je ong·a obostako mo incident-ko anga na·simangna talatasan ong·aia. Uni gimin da·ode ian anga gate-chipakna re·enga aro iarangara ong·aha ian bosturang palenga. Uni gimin ia ua question-ko ka·ana agrede, so far so good. Uni gimin ian da·ode gate-chipak re·engani ja·mande ian kontasani flight-san ong·aia, nikemingna uan Phnom Penh sokaigenok. Ian airport-o palenggipa bosturang ripengrang nibo. I love Vietnam. Ian angni gate-china re·angenga ripengrang, angni gate 22. Ian da·si agangimin gita question ka·a dakana agrede mamung neng·nikanide dongja, da·on dipete ian namaenga, unigimin da·o ia gate-ona sokatenga, sokbaenga. Ai, ua aeroplane-rangkoba nikatengjok ripengrang. Ia Eva Air flight-rangan dal·bea ripengrang, international flight-rangde, domestic-rangsa chonchona. Unigimin ai, uara Vietnam Airlines. Aro ian somai ong·kujani gimin anga senge dongenga gate-o, ia Ho Chi Minh City International Airport-o ripengrang. Ia niatchimbo ripengrang, ia boarding somai ong·na am·engaha, ai uarangara air hostess-rang. Ian da·o bus-o, ia shuttle bus-o re·anga ripengrang, flight-ona. Ian tarmac. Nibo ripengrang ian bus-o manderang. Ia shuttle bus-o. Cambodia-ni manderangko nibo an·ching an·ching daktoenga. Ian ripengrang da·o anga ia shuttle bus-oni ong·onengjok, unigimin ia flight-an chonbea, angade dal·a. Dal·gipa flight-ni chanchiachim, ajolde ghontasan ong·jani gimin international flight ong·aba chonbeakon. Iara Ho Chi Minh-oni Phnom Penh-onara ghontasa ong·jajokna, ghontasani flight-an. Ia nibo, ian flight. Angade bilsio batna changrang, chakchikengde bang·ke lagen. Flight-o bilan. Ripengrang nibo ia flight chonbea, seat ge·gnigipasaan. Iachi ge·gni, paksachi ge·gni, paksachi ge·gni chongipasan, indake chonnarango ganade kenmani nikate. Ripengrang, ian anga da·o flight-o ga·doaha, unigimin ian kelki. Indakeming mingsa problem de indake flight chonna ora maiakana. Gaple jerking ong·anggipa gita dakaia. Anga skango chaksa angni songchi re·angmitingo, iara Kolkata-oni change ka·na nangajokna, Kolkata to Guwahati re·gipaosaan indake chonna flight ong·aneman dakaia, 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 ingipa gita dakaia ro. Unasa on·tisa kenaia ong·jaode namaiajok. ពីរនៅខាងមុខ និងពីរទៀតនៅផ្នែកខាងក្រោយ។ Emergency. Ian bilchakatengjok ripengrang. Aro ian Ho Chi Minh City-ko nikatenga. Iara flight-ni wings. Ia kelki ainaan rongtalja dimel dimel dakaia. Ia niatbo Ho Chi Minh City-ko nikatenga. Ia aram namen chapgiparangni kosako bilenga. Aro ripengrang ia flight-ni bilade pangnan ia an·chingni a·aoni nikatgipa ia aramni kosakosa bilrongaro. Maina ia aramni kosakode ia weather namen clear ong·aijok, blue blue. Iani kosakosa pangnan bilronga. Ripengrang da·o iano ia kinggniko on·a flight-on, nibo iano maiko aganenga Kingdom of Cambodia immigration card-na. Aro ia paksachira iano maiakana immigration card, iano nang·ni surname, given name, surname ine aganengon Marak Sangma, given name ine aganengon Balsrang Marak indake, aro gender, aro date of birth, iarangko gapatna nanga, uni ja·mande final city, banona bilenga, final city donga. Indake mingna iarangko gapatna nanga. Aro ia ge·gipinara ong·aha iara custom declaration-na. Iano manide na·a maiba custom maikobarang ra·bitama ra·bitja, uko ianoba uan nang·ni bimung, gender, date of birth, nationality, occupation, aro purpose of visit, tourism ma, business ma, aro iachira goods to declare, maikoba declare ka·na nangama dongama, iarangko gapatna nanga. Iarangsan, iasan, ia kinggniko gapatna nanga. Indake mingna da·ode ian aramni kosako bilenga. Ripengrang ian da·o sokna am·engjok, 1.5 ghontasan ong·jajokna ba, chel·jajokna. Unigimin ai ua Mekong chibimako nikatengaha, anga front camera-chi mesokna. Ian Cambodia sokaijok ripengrang, dakemingna aiwa nikatenga ua chibimara ian Mekong River. Ian Southeast Asia or biggest river in Southeast Asia. That's Mekong River. Indiba mikka wakon dakemingna gimik nikatenga. Dake aramko bilpruode dake andal mikmik dakaia aramko bilpru miting ia. Uni giminsa pangnan aramni kosako bilaro. Ia kelki rongtaljaemingna name nikja, dakemingna ian Mekong River-ni kosako bilenga ripengrang ian. Ia Southeast Asia-o dal·batgipa chibima nibo pakbri dakengjok ianode Mekong chibima. Flight chonnemingna jerking ong·a gita dakaianora. Ade flight dal·ao bilrongeming damsa ian flight chon·aode biltaienga. Ripengrang ian da·o landing ong·engaha niatbo ia nitobe nikata gitchak gitchak maibarangara nokkingrangara. Building-rangba chua chuan bewalan bang·a ia capital jokona da·ning. Kingdom of Cambodia, indakenmina rajachisa sason ka·kuenga ukode. Nie roataibo anga indaken ka·e roataina. Ian da·o bilon chok namengaha ripengrang. Bilon chokengaha ripengrang. Sokjok Cambodia, Phnom Penh. Ian Cambodia sokaha ripengrang, Phnom Penh Airport-o da·o ia shuttle bus-o re·enga. Sal raka raka dake dingtang dingtang dake dakenga. Ian Cambodia ripengrang, flight-rangba colorful ong·a niatbo. Ian Phnom Penh. Sky Angkor Airline. Ia Angkor-ara ripengrang, ia Angkor Wat jean a·gilsako dal·batgipa religious monument donga. Skango anga re·angjok uan Siem Reap-o. Uni bimungchi Angkor ine man·enga. Ian Angkor Wat aro ian shuttle bus-o nibo. Asia, everyone can fly. Ian shuttle bus ripengrang. Ye, Cambodia sokaha ripengrang. Ian da·o shuttle bus-o nibo ong·ona airport-o da·ode ian immigration-ona re·na gita nanggen. Ia immigration-o gapatna nangako gapatjok, e-visa man·jok. Ripengrang, ian anga immigration man·jok, ia stamp-ba wataha, indiba mai dakana. Visa-kora print ka·jaro angara. Pangnan gipin a·songrang ga·alchi dake Vietnam, Thailand dakgiparangko print ka·gija kal·e visa-kora ong·aha, mesokon ong·aiaro. Dakemina print ka·jana, maina print ka·jana daka. Agrea daka. Ian ripengrang nibo ian airport-ni a·palo. Ian Phnom Penh, Cambodia airport-ni a·palo nibo ripengrang ia manderangko. Dakeming ripengrang ianon ATM, ianikon tangka bikotna man·gen. Anga da·o mangmang tangka bikota. Dakemingna SIM card-koba man·achim. Anga tango hotel-o soko ra·egnok SIM card-kode. Ripengrang iano SIM card-ko man·gen, SIM card ra·anakode ia tuk-tuk-ko ra·e re·enga ripengrang. Taxi-oba re·jaia anga, ia tuk-tuk-ko ra·e re·enga. Dakemingna ramao SIM card-ko on·jolgenna. Ian Cambodia-ko niatbo, first look of Cambodia ripengrang. Ripengrang anga ianiko SIM card ra·a, indakenbana ia SIM card ra·e neng·take da·o joljol ian hotel-china re·aignok. Ian ripengrang, Phnom Penh, Cambodia-o, indakemingna da·o ia tuk-tukara rickshaw-ra baitano hotel-ona 10 US dollars, jean 700, 800-rang ga·akenga Indian tangkao. Aro SIM card-ba 10 US dollars nanga, sal 7-na 12 GB data-na, uko ra·a, uaba 10 dollars nanga, jean 700, 800-rang ga·akenga Indian money-o. Dakeming da·o ia flyover-ni kosako re·enga, iarangara hotel-rang. Ian ripengrang anga tuk-tukko re·enga, taxi-oba re·ja. Indakemingde sal ding·enga. Re·enina nanganimina. Asolde bijongara anga hotel-ko nika, ra·e ia·gen aro SIM card-ba dam komiako man·gen ramao namanigimin. Anga ia tuk-tukko re·enga da·o. Ian Cambodia-ni nokrang, building-rang, ripengrang. Building dal·bea iade. Ian ripengrang Cambodia-ni flag. Ia ripengrang anga sokjok angni hotel-ona, ian Patio Urban Hotel and Resort. Napangengjok da·o. Ia nibo reception-o sila. Ian ripengrang da·o anga sokjok angni hotel-ona, ia check-in ka·emingna ia bisongni welcome drink-na. Welcome drink-ko ringenga ian. Nibo ia reception-o mai mairang donga. Ian skango bisongde ia Cambodia-de Hindu Kingdom ong·ana indakemingna ia Hindurangni maibarang bang·bea. Like, maiko agangen ua statue dakgiparangba. Ian nibo, iara mai ring. Iakora mai minga mildang. Indakemingna ia nibo na·tokchile, you know. Ian angni hotel-ni reception lobby, ripengrang, lobby. Na·tokchilnako jilenga. Ian hotel lobby. Aro ai uara Cambodia-ni pante kam ka·gipa. Pantema me·apama. Nibo. Ripengrang anga da·o ian angni hotel-ona sokjok, ian angni gital room, ia chera bathroom, ai uara toilet, ai uara ge·sagipara washroom. Aro ian TV donga iano. Ian front camera-oni. Ian ripengrang da·o anga ia angni hotel sambaoni ian lunch ka·na ong·katbaenga. Ripengrang anga ian hotel check-in ka·enbana lunch ka·na re·bara ia chic hotel-o, hotel ia namen standard ong·bea. Gitcham type dakemingna nibo ia maia tape recorder. Chingni chonmitingo watgipa ia tape recorder-rangko nibo. Indakenbana ian angni first lunch ia Phnom Penh, Cambodia-o iara ong·aha rice, prawns, ia chonchongipa prawns-rang. Indakemingna iani plate-sani damara ong·aha 7 dollars, jean 600-rang ga·akon. Aro ia anga salad-koba bi·ata, iara chicken salad, iara 4 dollars. Indakemingna ia angni peach iced tea. Iara ong·aha 2 dollars. 2 dollars-ara ong·aha 150-rang ga·akengakon. Indakemingna ian hotel ripengrang. Iara ong·aha ia maiakana. Ua Coke aro Coke dakgipani, Pepsi dakgipani can-ko squeeze ka·enbana indake decoration dake donenga nibo. Indakemingna ia niatbo tape recorder. Ia gitcham skango jakkalgipa tape recorder-rangko. Nibo ia. Iara radio. Ripengrang ian angni first lunch-ko cha·enga ian prawns. Oh. Indakemingna iara chicken salad, spinach baksa. Toa, toa de. Ripengrang anga bon·e cha·chengkurane. Ian hotel ka·machini ripengrang. Ong·onba pilengjok anga lunch ka·eming. Ian Phnom Penh ripengrang, Cambodia-ni capital. Ia ramarango anga da·o re·e roenga. A·chikan A·chik daktokaia manderangara. Indakemingna ia abi nibo ki·sangchi. Bite palenga. Tacos truck. Angni namnikbatgipa cha·anirangoni Mexican food-ni ia tacos. Ian Cambodia ripengrang, Phnom Penh, ramarango anga re·jojoe roenga. Nibo ia tuk-tukrangko, rickshaw, dieselni. Ian Cambodia, ia tuk-tukrang. Nook Cafe. Nibo ripengrang ia morako. Bolni mora. Achi brengaro ino. Ia kratcha·engana, A·chik dakaiaba. Hi. Don't feel shy. See. A·chik dakaiaba. Ia nono bi·sa, hi. Ripengrang, aiwan nikatenggipa iara Monument of the King na. Ia rajani monument-na ura. Indakenbana ian Cambodia. Aro ia area-de ong·aha ian embassy donggiparangni area. Skangoba anga changsa re·bajok inon re·barade. Ian ki·sangchi rajani monument-na iara ripengrang. Indakenbana sal ding·kala ianode. Ho Chi Minh-na bate ding·enga. Mumbai-ni ding·a ding·a dakangpilenga brat brat dake. Ai, ua building chu·prattai ua. Ian Phnom Penh, ripengrang. Ia building chu·gipani sambaona sokbaha ripengrang ia. Indiba sal teng·prateming name nikatjaenga. Ian ABA ine mingsea, iara ABA-ra bank-ni biming. Iano mingsinggipa bank-kon jedake an·chingo HDFC ingipa dake. Indakenbana ian nibo Cambodia-ni manderangko aiwa normal tuk-tuk rickshaw-rang. Nibo indake telarangoba bisongde dokan dake cha·aia. A·chikrangba indake cha·pabo, chana mix-rang palena gita. Iara rajani maiba official building-kon. Seaba bisong ku·sikchisa seemingna name uijajok. Aiwachi nikatenga napnaba man·jakon. Napna man·a ong·ode knalrango nape nignok. Ian ripeng angni hotel. Ripengrang, ian angni hotel rooftop-oni iano swimming pool donga. Indakenbana ian Phnom Penh, ian Cambodia-ni capital, unoni view. Niatchimbo ian rooftop-ni swimming pool. I don't wanna go to work 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Ian Cambodia, Phnom Penh ripengrang. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Niatbo ua giant, dal·begipa Carlsberg billboard-ko. Indakenbana ripengrang ian nightlife, Mekong River, ian Southeast Asia-o dal·batgipa, ian Phnom Penh, Cambodia-ni capital-ni nightlife. What you gonna be? Ripengrang, anga da·ode ian an·tangni room tangonjok, da·si anga ian bang·eba roramja, maina da·al anga salo saa 8 jolrango ia hotel-ona soka, neng·ani gimin uni ja·manoba dikdiksa neng·take lunch ka·e mingna, bang·e roramna somai dongjangipa gita dakaiaha. Andike mingna ian indiba da·alan skanggipa sal, andike mingna ia angni hotel-ko da·siba anga mesokata, ian angni hotel. Andike mingna ia hotel-ni walprako damara 3500 ga·aka. Andike ming mingsade da·sio anga rooftop ia angni favorite biapde ia hotel-niara rooftop swimming pool. Andike mingna city gimikko nikapna man·ani gimin suk ong·a. Andike ming da·al ian skanggipa sal mo, uni gimin anga bang·eba roramjajok, anga da·al Sonibar, Robibar, Sombar, Mongolbar, Budbarosa anga re·angpilenga, indiba Budbaroba angni flight-ara 3-ni flight-sa, uni gimin salgimik anga somai man·gen. Uni gimin ripengrang, da·o ia Cambodia-o donga dipet anga na·simangna gital gital video-rangko post ka·atna joton ka·gen. Andike mingna aro mingsade mai agana, ia Cambodia-ni manderangde an·ching A·chikan srak srak daka, Vietnam-ni manderangba dakade daka indiba, Vietnam-ni manderangara ua city-o donggiparangde on·tisa A·chikrangna bate bokbatskara. Indiba ia Cambodia-ni manderangde an·gilba, manide an·gilni ano skin mo, bisongni skin color-ba an·chingna apsan apsan dakaro. Dake mingna me·asarangba ia Cambodia-ode on·tisa ku·simang donggiparangba dongkalaka. Indiba Vietnam-ode gimikan ku·simang grira me·asarangara. Deken angkode bajakaba mo, maikoba crime ka·genchim ong·aba ua Vietnamese dakgipa ku·simang donggipanode city gimikko uiagenkon ine chanchi man·pila. Asolde me·asarangara gimikan ku·simang grirasa Vietnam-ora, indiba ia Cambodia-ode ku·simangrangba dongkaltokaro mitamde, bang·gija, bang·gijasan dake anggita dake dongja, ua A·chikrangba bang·batan dongjokona mo. Dake mingna ia Vietnam-ni manderangde, I mean, ia Cambodia-ni manderangde, an·ching A·chikan A·chik daka, an·gilba, angade on·tisa mande sakgisim kalajokona mo, dake ma angni skin ming apsan type dakba. Dake da·si anga bajalchi roramangajokona mo, angni mi cha·na re·angmitingo. Uno roramangoba angko bisongni ku·sikchi agana, "Na, chingni jat dakaia," ine agana, "Cambodia-ni mande dakaia," ine agana, "Ue dakaiaba," ine. "Chingni manderangba na·song dakaia," ine mingna. Nike ming ripengrang ian mo, da·al skanggipa sal anga na·simangna angni dongenga dipet ian video-rangko post ka·atgen, uni gimin ka·sapae nirongbo, aro saobarang ia changosa gitalgipa ong·e re·baode ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·angpabo, maina anga saksa A·chikrangoni saksa mangmanggipa na·songrangchi re·angenba na·simangna video-rangko tarienga. Beben sao gipinrang donga mo, gipin a·songchi donggiparang, indiba uarangara songrigiparang ong·ja. Kali a·song ge·sa mangmango dongemingna video tariagiparangsa, indiba na·simangni video-kode a·song ge·gipinrangoniko mo, ge·saoni ge·saona, ge·saoni ge·saona, jedake anga da·o ia Cambodia-o, na·song Vietnam-ni video-ko nikenga, da·o Cambodia-ni video-ko nikenga, mikkangjao Laos a·songni video-ko nikenga, una agreba gipin a·songrangchi anga songre man·jok uarangnikoba na·simang nikenga. Uni gimin ka·sapae subscribe ka·atpabo aro ka·sapae je angna support ka·giminrang mo na·simangba angni video-rangko share ka·atrongbo, jedakode anga ama dipet mo subscriber-rangko man·dappagen. Aro angaba jensalo subscriber-rang man·dapa aro views-rang man·dapa unode angaba kusi ong·a mo. Gisik nange video-rangkoba tarie rorona gita ska. Uni gimin ka·sapae share-rangba ka·atrongbo. Aro saobarang angko angni Facebook aro Instagram-o follow ka·kujaode ia description-o anga link on·atenga. Uno follow ka·na gita man·gen. Maina anga YouTube-ode salo video ge·sarangsan post ka·aia. Indiba na·simang angni activity-ko mo salo mai daka uarangko anga bang·bata somaion angni Instagram aro Facebook-ode anga salantian post ka·aia. Uni gimin Instagram aro Facebook-oba follow ka·atpaode mitelbegen, link ia description-o. Uni gimin ripengrang ian skanggipa da·al ia Cambodia-o skanggipa wal, tunaba sikengjok, maina da·si pungo pringni chakata jokona mo. International flight ong·ani gimin konta 3 skang sokna nangaia. Nike mingna ian tunaba sikengjok, nike ming tuaba tuainok, uni gimin nisoenggipa sakantikon mitelbea angni gisik ka·tong gimikchi na·simangkon, aro angni supporter-rang, angni well wishers-rang na·simang pangnan angna support ka·ronga, uni gimin na·simangko mitela. Aro indiba da·alde, da·alnade ia video-nade ianon dontongainaha, uni gimin pilakkon mitela. Bye bye, walnam, good night and see you on the next video.